أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Puas sin sanglit iban sin pudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hitukbal natu' in sataud-taud pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' magnaig saksi' kitaniyu sin wayruun Tuhan mapatut pagtag-ipunan malaingkan siya ra, tunggal ha wayruun kasakutu niya. Iban magnaig saksi' kitaniyu sin sabunnal tuud in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in siya Rasul, daak sin Allahu Ta'ala iban ipun niya. Mahuli manga palanggungan ha agama Islam, magsama-sama kitaniyu magmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in Allahu Ta'ala namayta' ha lawm sin kitab niya mahamulya, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya kamu manga namamarachaya, pagmabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin mattan pagmabuga', iban ayaw kamu mikimatay, malaingkan in kamu ha lawm likusan sin agama Islam. Jari niya manga taymanghud ha agama Islam, in topic taniyu ha dum ini, amuna in مكروهات الصيام وأخطاء بعض الصائمين. Amuna in manga parakala' makruh ha lawm sin pagpuasa, makruh hinangun sin tau namumuasa, iban unu na man in manga kasaan magkahinang sin kaibanan tau puasa. Muna-muna, unu in pagbahasahun makruh? In makruh, in thamara, atawa kan in bunga sin pagbahasahun makruh, amuna laung niya in ما يثاب تاركه امتثالا ولا يعاقب فاعله. Siya na laung niya in tungbasan atawa kan magpahala' in tuminggal kaniya, tinggalan niya امتثالا, karna' pagtaat, pangahagad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. ولا يعاقب فاعله. Iban di' siksaun atawa kan bukun mustahak siksaun in makahinang kaniya. Dayn ha sabab yan, bang ta kita-kitaun in pagtawagun makruh, agun-agun siya mahinang lawan sin pagtawagun al-mustahab. Karna' in mustahab, siya na laung niya in يثاب فاعله امتثالا ولا يعاقب تاركه. In mustahab atawa kan sunnat pagbahasahun ta, siya na laung niya in magpahala' in makahinang kaniya, bang hinang niya yaun karna' pagtaat pa Allahu Ta'ala iban pa Rasul niya, ولا يعاقب تاركه. Iban di' siksaun sin Allahu Ta'ala in makatinggal kaniya. Na bang amu in papagsaliyuhun mu sadja, amu na yadtu in makruh. In makruh, magpahala' in tuminggal kaniya karna' pagtaat pa Allahu Ta'ala iban pa Rasul, sarta' di' siksaun sin Allahu Ta'ala in makahinang kaniya. وهو الذي نهى عنه الشرع لا على وجه الإلزام بالترك. Siya na laung niya in liyangan. In makruh, manga ilmu usul al-fiqh, dayn ha manhiyat siya. Dayn ha manga liyangan, sumagawa' in paglang kaniya لا على وجه الإلزام. Wayruun piyaglugusan in amuin tinggalan siya. Sabab mayta', in manusiya' di' katinggalan in makruh, na di' da siya siksaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in ta'rif sin siyam, na napangadji' niyu ra, ha manga limabay muhadara sin manga kaguruhan taniyu, hati ku di' ta na kalagihan balikan. Ala kulli hal, in makruhatus siyam, siya na laung niya in manga parakala' makruh ha lawm sin pagpuasa amuin mahinang sin tau namumuasa. In panagnaan dayn ha manga makruhatus siyam, masabbut taniyu manga palanggungan ha agama Islam, amuna laung niya in al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq. Amuin pagpalandu' sin paggumgum iban sin pagpasud sin tubig pa lawm ilung. Sabab mayta', diyaakan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq illa fis siyam aw illa fis sawm. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Iban palabiha atawa kan pasubraha in paggumgum mu iban sin pagpasud sin tubig pa lawm sin ilung, إلا أن تكون صائما. Malaingkan apabila in kaawnan mu puasa. Karna' bang in tau puasa, na di' niya manjari palabihun in paggumgum atawa kan in pagpasud sin tubig pa lawm sin simud niya. Iban pagpasud sin tubig pa lawm sin ilung niya, amu in lumabi dayn ha kapatut, karna' bang limabi arakala' sumud pa lawm sin gunggungan niya, sampay dumagan madtu pa lawm sin tiyan niya, na mangdahi amu in hikabatal sin puasa niya. Amu yadtu in panagnaan manga palanggungan ha agama Islam, al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq. Malaingkan bang bukun puasa, na in parakala' ini sunnat siya. Karna' biya' na sin hadith nabasa taniyu, diyaakan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq. Amu in magpalandu' sin pagpasud sin tubig pa simud, hipanggumgum iban sin hipasud in tubig pa lawm sin ilung. Mahuli sungahun siya. In hikaruwa niya manga taymanghud ha agama Islam, amuna in al-qiblatu tukrahu mimman tataharrak shahwatuhu inda dhalik. Amuna in pagsiyum sin manusiya' amu in umibal in shahwat niya ha sabab sin pagsiyum. Na in ini, manga palanggungan ha agama Islam, dayn ha manga makruh. Apabila in bana atawa kan in asawa, siyumun niya in taiban niya mahuli. Makusug pa huna-huna niya sin in sahawat niya humibal ha sabab sin pagsiyum yaun. Na di ha ini in hukuman sin pagsiyum, di ha ini makruh siya. Bima'na bang ta siya tinggalan, imtithalan nuthabu ala dhalik. Hati bang ta siya kiyatinggalan na magpahala' kita. Sabab mayta', in Nabi sallallahu alayhi wasallam, naasubu siya nakaminsan sin hambuuk subul-subul. Bang unu in hukuman, bukun subul, hati niya, bukun subul amu in way paghula'. Taga paghula', sumagawa' mabata' pa siya. Shab. Naasubu niya in Nabi sallallahu alayhi wasallam bang unu in hukuman sin sumiyum in usug pa asawa niya. Unu in jawab kaniya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' manjari. نهى شابا ورخص شيخا. Na mahuli, naasubu siya sin hambuuk maas-maas, bang unu in hukuman. Tiyukutan niya in hambuuk maas-maas yaun. Unu in illa, unu in sabab, mayta' liyangan niya in subul. Ubus tiyukutan niya in maas-maas, parahal hambuuk da in pangasubu, karna' mayta' makusug ha manusiya', mabata' siya makusug in pamaranan niya, apabila simiyum siya pa asawa niya, in humibal in shahwat niya. Adapun in maas-maas, in makusug pa huna-huna, di' da humibal in shahwat niya, dayn ha sabab yan tiyukutan siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na way nagsibu' in pagguwa' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kanila karuwa, karna' asal bihan in hukuman. Asal bihan in magfatwa. Hangkan da laung sin manga sila manga ulama, الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. In hukuman, maglibut siya. Maglibut siya ha illa niya, ha sabab niya. Mayta' siya kiyahukum وجودا وعدما, ha kaawn iban sin kaway. Bima'na bang awn in sabab yaun, maawn in hukum. Bang wayruun in sabab, wayruun in hukum. Hangkan da laung sin manga sila manga ulama, biya' sin nasabbut hi Imam Ibnul Qayyim ha kitab niya I'lamul Muwaqqi'in, الفتوى يتغير بتغير الأمكنة والأزمنة والأحوال والأشخاص. In fatwa magbidda'-bidda' siya ha pagbidda'-bidda' sin tampat, iban zaman, iban kahalan, iban sin manga manusiya'. Awn fatwa hambuuk manusiya' bihaini, awn fatwa hambuuk manusiya' dugaing isab. Amu yadtu in tungud pa pagsiyum sin usug pa asawa niya. In hikatu niya manga palanggungan ha agama Islam, amuna in sumuuk siya pa asawa niya labay dayn ha pag-ulin, atawa kan paggulgul, atawa kan unu-unu na in mangdahi pa parakala' pagjima'. Karna' mayta', manga palanggungan ha agama Islam, na in ini mangdahi pa amu in makapagjima' sila. In pagjima' dayn ha manga haram hinangun sin tau puasa ha bulan Ramadan. Na apabila in manusiya' simuuk siya pa asawa niya, labay ha pag-ulin, atawa kan paggulgul, atawa kan unu-unu na mangdahi pa pagjima', na in ini makruh in hukuman niya. Apabila makusug pa huna-huna sin tau yaun in humibal in shahwat niya, atawa guwaan siya manni. Mayta'? Na in pagguwa' sin manni, dayn ha manga makabatal sin puasa, nasabbut da kaniyu sin guru taniyu, sin manga kaguruhan, amu in limabay lecture yaun ha live ini. So, amu yadtu in hikatu, manga palanggungan ha agama Islam. In hikaupat, amuna in بلع النخامة. Amuna in magtuun sin kunhad. In magtuun sin kunhad, nasabbut ha kitab taniyu, الصيام في الإسلام للشيخ القحطاني, amu in nagbaktul sin Hisnul Muslim, liyamud niya in بلع النخامة dayn ha manga مكروهات الصيام, dayn ha manga makruh hinangun sin tau puasa. Adapun ha kaibanan, biya' na sin ha madhab sin Hanabila, na in magtuun sin kunhad, makabatal siya. Sumagawa', in sahih, di' siya makabatal, karna' mayta', na in kunhad, bukun siya pagkaun. Bang mu siya tiyuun, di' kaw matawag kimaun atawa minum. Sumagawa' haram siya tuunun karna' لأنها مستقذرة. Sabab malummi' siya. Haram siya hinangun, haram siya tuunun, sin puasa iban sin bukun puasa. Sabab mayta', arakala' nagdara siya sakit, sakit amu in hikamula, hikamudarat pa tau timuun kaniya. Hangkan da laung hi Sheikh Muhammad Al-Uthaymin rahimahullah, بلع النخامة حرام على الصائم وغير الصائم، وذلك لأنها مستقذرة وربما تحمل أمراضا خرجت من البدن. In magtuun sin kunhad haram ha puasa iban sin tau bukun puasa sabab in siya malummi. Arakala' laung niya, nagdara pa siya sakit, amu in gimuwa' dayng ha baran. Adapun in magtuun laway, bukun siya haram, sarta' di' siya makabatal sin puasa. Damikkiyan, wayruun siya liyamud sin muallif ta, dayng ha manga makruhatus siyam. Hangkan da nasabbut da isab hi Sheikh Muhammad Al-Uthaymin rahimahullah, in magtuun laway, misan mu pa siya piyun ha lawm sin simud mu, di' da siya makabatal karna' di' siya tumindug bilang pagkaun iban pag-inum. Tabiya' da kuman gatus tabiya' manga sila dimurungug, labi luwa manga sila timakaun. Amu pakain, di' mu siya punun, amu in tuunun mu in laway mu. Walaupun in amu in punun mu siya ha lawm sin simud mu, na in ini di' da makabatal biya' sin agi hi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Bunnal awn piyagbidda'-biddaan sin panindug sin manga ulama, awn kaibanan namayta' makabatal, awn isab kaibanan namayta' di' tuud makabatal. Biya' na sin siyabbut ta kaina. Awn kaibanan makabatal bang mu siya piyun, na in ini, di' ta na taki-takihun, in ini, parakala' mapangadji' ta siya ha manga kamadrasahan. In hikalima dayng ha manga makruhatus siyam, amuna in ذوق الطعام لغير حاجة. Amuna in kinaman in pagkaun ha wayruun hajat, ha di' niya kalagihan da kinaman in pagkaun yaun. Sabab mayta', arakala' in pagkinam niya yaun mangdahi amu in sumud in pagkaun yaun pa gunggungan niya, na sarta' dumagan pa lawm sin tiyan niya. In lawan sin siyabbut da, bang kalagihan kinaman in pagkaun wayruun salla' niya. Wayruun salla' in kinaman in pagkaun bang kalagihan siya. Kinaman amu in pagkinam tumubtub sadja pa dila' mahuli, higuwa' da siya. Higuwa' ta ra in amu in pagkaun yaun, bang man kakinaman sin dila'. Na adapun bang siya tiyuun na in ini, tiyuun siya ha pagtuuran, na in ini makabatal siya sin puasa sin hambuuk manusiya'. In hikaunum manga palanggungan ha agama Islam, amuna in مضغ العلك القوي الشديد الذي لا يتفتت. Amuna in magsupa' sin amu in alik ini biya' manga singgam yaun. Amu in di' siya magkapulag. Biya' diin kaagi, in maksud sin singgam dayn di, amu in wayruun nanam niya. Amu in wayruun asir, juice, ha lawm niya. Karna' mayta', bang awn nanam niya, simupa' siya, awn nanam niya, mahuli tiyuun niya. Na in ini dayn ha manga makabatal. Adapun in maksud di ha ini amu in wayruun nanam niya. Mayta' makruh in magsinggam? Ikaisa sabab sin لأنه يجمع الريق. Sabab mayta' na mapun in laway ta ha simud ta. Mapun in laway ta ha simud ta, ويورث العطش. Iban makauhaw siya. In magsupa' sin singgam, amu in matugas siya, na mapun in laway iban sin makauhaw siya. Na arakala' dumagan pa in amu in siyupa' niya yaun, in amu in nanam niya, pa lawm sin tiyan niya. Na dayn ha sabab yan, makruh in hukuman niya. Iban dayn ha manga sababan, wayruun siya piyagmarayaw sin manga ulama, hati niya hiyukuman siya makruh. Amu in apabila nagsinggam kaw ha unahan sin manga manusiya', يجعلهم يسيئون به الظن، فلا ينبغي ذلك. Na mangdahi yadtu amu in kumangi' in huna'-huna' nila ha manusiya' nagsusupa' yaun. Dayn ha sabab yan bukun matup hinangun siya sin tau mamumuasa. Yan kahinapusan nasabbut ha lawm sin kitab ta, amuna in As-Siyam fil Islam li Sheikh Al-Qahtani. Sabbutun ta ini, misan laung ta bukun da siya muta'alliq pa bulan Ramadan, sa' na umuman, makruh siya, amuna in al-wisalu fi siyam. Amuna in, tuy-tuyun mu in pagpuasa, hari mu ini bukaan ha utan yaun. وهو أن يواصل اليومين والثلاثة. Amuna in tuyun niya in pagpuasa, sugpatun niya in duwa adlaw, pa tu adlaw. Na di ha ini, makruh in hukuman niya. Ha dugaing dayn ha bulan Ramadan. Adapun manga bulan Ramadan na wajib ini, in magpuasa adlaw-adlaw. Hati niya, tuyun بدون طعام ولا شراب في الليل. Hati niya, tuyun mu tuud. Di' kaw ini kumaun iban sin minum ha lawm sin dum. Masibu' da guwa' sin Ramadan, iban sin ha lawm sin bulan Ramadan. وهذا هو الوصال المكروه. Amu ini pagtawagun makruh, wisal al-makruh. Amu in makruh in hukuman niya. أما الوصال الجائز, adapun in pagtawagun wisal jaiz, وهو أن يواصل الصوم بدون إفطار إلى السحر. Siya na in amu in tuyun mu in pagpuasa mu, di' kaw mag-iftar sampay kaw makapagsahul. فيجعل فطوره سحورا. Hati niya, in mamuka' siya ha waktu na sin sahul, ولكن الأفضل أن يفطر إذا غربت الشمس. Sumagawa' in afdal, amu in mamuka' siya apabila tumuggum na in mata suga. So, amu yan in kahinapusan nasabbut ha lawm sin kitab taniyu, manga palanggungan ha agama Islam. Adapun in sugpat sin mawdu' ta, amuna in أخطاء بعض الصائمين. So, in akhta' na in kasaan magkahinang sin magpupuasa, di' na sadja mataud. Asal di' na sadja maitung, sumagawa', awn manga piyun namu' ini, amu in kamumuhan magkahinang sin manga sila mamumuasa ini ha lawm sin bulan Ramadan. Ikaisa tungud sin niyat, amuna in ha kaba' puas tarawih, paglapalun nila in niyat nila, ini puasa nila, amu in ha kunsumun. Na in niyat, manga palanggungan ha agama Islam, محلها القلب. In bubutangan niya, amuna in pangatayan. Na dayn ha sabab yan, in kita, bang kita magniyat na sin puasa ta, amu in ha kunsumun yaun, amu in pagtawag tabyitun niyya, amuna in magniyat kaw ha dum pa, na ini mamarahi na in niyat ha lawm sin pangatayan. Adapun in lapalun siya, na ini bukun na dayn ha manga siyara' katu' sin agama Islam. Na dayn ha sabab yan, bilang ta siya dayn ha manga kasaan magkahinang sin hambuuk tau. In hikaruwa niya, manga palanggungan ha agama Islam, amuna in di' mamuasa bang di' makasahul. So, in magsahul, manga palanggungan ha agama Islam, bukun siya sarat sin pagpuasa. Awn dayn ha manga kaibanan mamumuasa, bang sila wayruun nakasahul, di' sila mamuasa. Dayn duun nag-i'tiqad sila sin in pagsahul na dayn ha manga rukun atawa kan surut sin pagpuasa. Atawa kan nagniniyat sila asal sin di' nila kagausan tumatas harap pa magrib bang sila wayruun nakasahul. Na in ini, di' siya manjari. Malaingkan apabila in tau makusug tuud ha huna-huna niya, anad siya magpuasa, makusug ha huna-huna niya, bang siya di' makasahul, hikamudarat yadtu kaniya, biya' na sin tau nasasakit, atawa kan unu-unu na amu in masug pa kahalan niya, na in ini guwa' dayn ha bichara ta. Hikatu niya, dayn ha manga kasaan magkahinang atawa kan magkai'tiqad sin kaibanan mamumuasa, amu in awn sadja tartantu sasahulan in hipagsahul niya. Na in sasahulan, bunnal awn piyagmarayaw sin sara', in hipagsahul sin kita Muslim. Adapun bang mag-i'tiqad in hambuuk manusiya', di' matayma' in pagpuasa niya, bang di' niya makaun in sasahulan tartantu yaun, labi luba na amu in wayruun da isab nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, na ini ini dayn ha manga kasaan dakula'. In magsahul, mamarahi, in unu-unu na sasahulan, amu in hiyalal sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Bunnal awn manga labi afdal kaunun ha waktu sin sahul, iban sin ha waktu sin pagbuka, na ini ini, sabbutun da sin manga kaguruhan taniyu, amu in lumilay sin sunnat hinangun ha lawm sin pagpuasa. Dayn ha manga kasaan magkahinang sin kaibanan magpupuasa, amu in di' siya dumaig pa asawa niya. Mayta'? Mayta' siya di' dumaig pa asawa niya? Karna' mayta' in pamaham niya, ha bichara sin kaibanan kaguruhan, amu in laung nila, in sumuuk laung niya pa asawa makabatal sin pagpuasa. In pamaham niya sin pagsuuk didtu, amuna in pagsuuk tuud. Amu in laung sin kuwan, literal pagsuuk. Bukun. In pagsuuk didtu, bukun in maana niya pagsuuk, amu in dumaig kaw pa asawa mu. Hangkan da, nakaminsan, awn guru naasubu, laung kaniya sin nangasubu, biya' diin ku na laung niya bakun in asawa ku dayn ha iskul, bang in kami puasa laung sin bulan Ramadan. Na laung sin guru, mayta' yadtu, mayta' yadtu, mayta' yadtu nahinang problema mu in magbak kaniya. Na sabab laung niya, laung sin manga kaguruhan, di' manjari sumuuk in bana pa asawa niya ha adlawan sin Ramadan. Na ini ini pamaham wayruun imamu. In maksud sin pagsuuk didtu, bukun pagsuuk amu in dumaig kaw pa asawa mu. Sa' in pagsuuk didtu, amuna in magjima'. Amuna in magjima'. Sarta' dayn ha manga kasaan magkahinang sin amu in mamumuasa, amuna in di' mamaygu'. Di' mamaygu' laung niya. Amu in di' tuud mamaygu'. Misan gayung in usalun. Sabab laung niya sumud in tubig ha gimpaisan. Na ini ini pamaham way imamu. Karna' mayta' in lalabayan sin pagkaun iban sin pag-inum, na amuna in simud. Salugay na mamaygu' kaw, di' mu ra isab tuunun in amu in, atawa kan inumun in tubig, biyubusug mu, pabayhu' mu, di' ra yadtu makabatal. Harap bang amu in tubig, mag-anud dayn ha bayhu' mu, harap pa simud mu. Simud siya pa lawm simud, mahuli tiyuun mu, na ini ini makabatal siya. Adapun in mujarrad mamaygu', in amu in hat mamaygu' kaw, manabun, na ini ini di' siya makabatal sin puasa. Sarta' wayruun salla', wayruun salla' in hambuuk mamumuasa, mamaygu' siya ha waktu in siya puasa. Dayn ha manga kasaan da isab, magkahinang sin manga sila mamumuasa. In, biya' na sin nasabbut ta kaina, di' siya magtuun laway. Amu in patiyu'-patiyu', naglulura' sadja siya. Awn pa kaibanan kiyasakupan namu', sampay ha lawm sin sambahayang, ini nagsasambahayang na, nagkikiyam, mahuli, manaw sila pa guwa' sin masjid, lumura' sadja, ubus malik manaw sumambahayang. Ini dayn ha manga pamaham khati'ah. Karna' mayta', wayruun salla' sin pagtuun laway, pagtuun laway sin amu in tau namumuasa. Karna' di' siya mabilang dayn ha pagkaun iban pag-inum. Wayruun san manusiya' umiyan, bang kaw timuun laway, laung niya kimaun kaw, kimakaun laung niya kuwan. Unu laung in kiyaun niya, laway. Atawa miminum siya, unu laung in inum niya, laway, way. Di' siya, لا يقوم مقام الأكل والشرب. In kahinapusan masabbut namu', hati ku amu na ini in kahinapusan. Adapun biya' sin agi in kasaan, na asal mataud in kasaan, sa' di' ta na matakitaki katan. Siyabbut ta sadja in biya' manga kamawmuhan tuud magkahinang sin kaibanan mamumuasa. Amuna in, in buka, in waktu sin bubuka niya, ini lisag 6 sadja tuud. Lisag 6. Sibu' da, timugum na in mata suga, iban sin way pa, subay tuud lisag 6 da tuud in pamumuka niya. Awn kaibanan masjid, tabiya' da kuman gatus tabiya', nasabbut ta dyan ini bilang pangadjian na, in magrib nila, di' magkapinda. Dayn sin panagnaan sin bulan, sampay pa ika-12 bulan sin patahunan, lisag 6 da tuud in, wayruun da sala' niya bang kimugdan tuud in pagtugum sin suga, mata suga. Ha waktu lisag 6, adapun bang wayruun pa timutugum in suga, atawa, na, bang wayruun pa timutugum in mata suga, waktu sin lisag 6, karna' awn waktu in magrib, awn waktu in magrib, lumabi siya dayn ha lisag 6. Awn waktu lisag 6 iban 5, 6, 7, 10, 15. Na bang wayruun pa timutugum, mahuli, namuka na siya ha waktu sin lisag 6 pa, na di ha ini hikakangi' sin pagpuasa sin hambuuk manusiya' apabila kiyaingatan niya sin in waktu tuwi pagtutugum sin mata suga, lisag 6, sumagawa' wayruun niya iyagad na ini ini makabatal sin puasa. So, mura-murahan, magmumpaat kātu'niyu in manga nasabbut taniyu pangadjian, misan ta kuman hawpu-hawpu, bang awn nasabbut namu' imamu, na ini yadtu dayn ha tawfiq sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang wayruun imamu na andu', ukab in lawang ha pagsahawi, sarta' panginduan natu' pa Allah Ta'ala, bang man kitaniyu tawfiqan, iban hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan magmumpaat kātu'niyu yadtu katan. Mamaid kami kaniyu katan. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.